Уе хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, эфиры та телепроект «Кафт», паддзахадон телерадиокомпани «Иры» эфиры. Ныр сты хауӕнтӕ, дыккӕгӕм эфир, дыккӕгӕм хауӕнтӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн абон дӕр та бӕрӕг уыдзӕнис, чи ахиздзӕнис дарддӕр ӕрдӕгфиналмӕ. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныртӕккӕ ӕппӕты сӕйрагдӕр фарст. Фыццаджыдӕр хайадисджытӕн, абон чи ис хайадисӕг? Чи у хайадисӕг абон? Ды дӕ хайадисӕг. Дӕумӕ куыд кӕсы, ахиздзынӕ ӕви нӕ? Куыннӕ. Мадам, цӕмӕ афтӕ кӕсын? Уый тыххӕй ма дӕ ссардта, ошофонч боны нахынджах башата кодтон, арбашаджы ма фенын кӕнджын, охыджын. Федтон телекӕсджытӕ куыд цӕттӕ сты, уый мӕнӕн тынг ӕхсызгон, уымӕн ӕмӕ хъӕбатырӕй рахиздзӕнис ӕмӕ йӕхи чи ма у, ды дӕр ӕвӕццӕгӕн дӕ хауӕнты, ды та куыд дӕ цӕттӕ, дӕхи куыд хатыс? Ӕз дӕр дӕн джӕхсӕттӕ хатын мӕхи тынг дзӕбӕх, тыхсгӕ дӕр нӕ кӕнын. Тӕфтӕм нӕй мыййаг. Тынг хорз, тынг хорз, бакаст ма куыд рӕсугъд сты иуылдӕр. Хайадисджытӕ ӕмӕ сын ӕххуыс дӕр кӕнынц сӕ ӕмбӕлттӕ, семӕ чи кафдис, уыдон сын ӕххуыс кӕнынц ӕмӕ сӕхи тынг рӕсугъд конд скодтой. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй дӕр дӕ хайадисӕг абон ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕви дарддӕр ахизна ӕви та на. Ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, дӕумӕ цы ӕнкъарӕнтӕ дӕм ис нӕ телекӕсджытимӕ сӕ зӕхсӕ? Ӕз дӕн, мӕ фӕнды цӕмӕй рамбулон, настроени дӕн тынг дзӕбӕх, дам, мӕ чысыл тыхсы. Цӕуыл тыхсыс? Ма тыхс ӕппӕт дӕр, ма тыхс, алцыдӕр уыдзӕнис дзӕбӕх. Куыд ын афтӕмӕй, куыд ын афтӕмӕй цӕттӕдӕр хайад дӕ, хайадисӕг дӕ, ӕмӕ цы цы фӕлгонцты нидӕвӕн та чи дӕ ды абон? Ӕз дӕн Белигвардия. Урс гвардионтӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй абон дзы уыдзӕнис алыхуызон фӕлгонцтӕ, райдайӕм нӕ ирон фӕлгонцтӕ ӕмӕ урс гвардионтӕй дӕр. Диссӕгтӕ, диссӕгтӕ. Та цы хуызы фӕлгонцтӕ, чи дӕ табун? Диссӕгтӕ, цавӕр принц? Чи у дӕ ном цы хуыйны? Принц Арсен нӕ? Кӕй ма дӕ кӕй хореографтӕн чи у? Санахъоты Жаннамӕ тынг дзӕбӕх, тынг дзӕбӕх куыд кӕсӕм, афтӕмӕй абон уыдзӕнис цымыдисон хауӕн. Мӕнӕ уынӕм ныййарӕг дӕр бацыдис ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уый дӕр бацыдис, цӕмӕй йӕ хъӕбулӕн куыддӕр йӕ фарсмӕ ӕрбалӕууа ӕмӕ дыууӕ ныхас дӕр зӕгъдзӕнис. Куыд дӕм кӕсы иумиагӕй проект «Кафт» куыд у? Диссаджы, цымыдис. Ды куыд ныййарӕг афтӕ зӕгъыс ӕмӕ дӕ хъӕбулӕн ахӕм проекттӕ фылдӕр куы уаид, афтӕ дӕ фӕнды? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕмӕнгӕй. Стыр бузныг, стыр бузныг. Уый хорз у, ӕгас Ирыстонӕн кӕй кӕсы, ӕгас Ирыстон дӕр кӕй уыны ӕмӕ кӕй сӕ фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ нӕ хореографтӕй сӕ иу дӕр ам ис Санахъоты Жанна, кӕцы фӕкуыста ацы фӕстаг цалдӕр боны ӕмӕ бацӕттӕ кодта. Цы уыдзӕнис абон дисы бахаудзысты абон жюри дӕр, нӕ телекӕсджыты дӕр? Абон нӕ фӕнды нӕ жюри гыццыл худын дӕр акӕнӕм, стӕй та кӕуын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ирон адӕммӕ. Ныма худгӕ, стӕй та кӕугӕ. Хорз, сӕйраг у, цӕмӕй кӕуӕм ӕрмӕстдӕр сценӕтыл, худгӕ та цард дӕр ӕмӕ сценӕт дӕр цӕмӕй кӕнӕм. Мидӕмӕ бахизӕм, зал адӕм цӕттӕ у, эфир не студийы цӕттӕ. Адӕм сты бирӕ адӕм ӕрбацыдис, бынат дӕр сын нӕй. Ӕвӕццӕгӕн исты хуызӕтты бынаты ссардзысты, мӕнӕ ам у куыд алы хатт дӕр ӕндӕр афтӕ нӕ студи ӕмдзӕгъд. О, афтӕ ӕмбӕлынц алкӕуыл дӕр. Ӕмӕ ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ жюри Сосум рухс. Рухс нӕмӕнгӕй цӕмӕй нӕ жюри фенӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ та куыд ӕрвылхатт дӕр, афтӕ ныр дӕр нӕ жюри уӕнгтӕ ӕнӕивгӕ сты. Геннадий Быценты, Тедеты Валентина, адон сты ноджыдӕр ма дзурын нӕ легендарон ансамблӕн сӕ легендарон кафӕггӕнджытӕ ӕмӕ къаддӕр легендаронтӕ не сты Гугутишвили Медея ӕмӕ Ӕлборты Гемир. Уӕ хорз ӕмӕ куыд уӕм кӕсы, абон цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут, цы уӕ фӕнды фенын? Сывӕллӕттӕ иуылдӕр дзӕбӕх сты, мӕхӕдӕг сӕ зондӕн загътон, фыццагыдӕр рӕхсад хорз, бӕстӕ чи рамбула, уыдон сӕ сӕрӕмбулгӕ, фӕлӕ иннӕтӕ куыннӕ кӕуой, сфӕнды ма уӕддӕр кӕуын нӕ кӕнӕм. Сфӕнды хуызонӕй дӕр. Афтӕ, афтӕ мах схызтӕн сӕйраг сценӕмӕ. Ӕмӕ жюриттӕ махмӕ ис хореографтӕ, кафтамонджытӕ, кӕдон сты сӕйраг, уымӕн ӕмӕ жюрийӕн йӕ размӕ куы нӕ ракӕнай сывӕллӕтты куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй сӕ кафт, сӕ ызмӕлд цӕттӕ куы нӕ уӕд жюри зӕгъдзӕнис, фыццаджыдӕр цытӕ бацӕттӕ кодтат, ӕмӕ дыккаджы та никӕй нӕ айсдзыстӕм. Уыдон та сты Челӕхсаты Георгий, нӕ хореограф, фыццаг нӕ кафтамонӕг, дыккаг Хуыгаты Диана ӕмӕ Санахъоты Жаннӕ. Нӕ чи нӕм ӕрбацыди студимӕ, уыдон дӕр тынг ӕмдзӕгъд кӕнынц, кӕмӕн не фсымӕр у, абон чи кафдзӕнис, сӕ мӕдтӕ, сӕ хотӕ, сӕ фыдтӕ, сӕ хиуӕттӕ им дӕр базондзысты, цӕмӕй сӕ кӕстӕры цур балӕууой. Хафтӕм! Мӕн ӕндӕр ницуал нал фӕнды дзурын, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ хъуамӕ райдайой хауӕнтӕ. Дыккаг тур хауӕнтӕн. Телепроект Кафт ӕмӕ ӕз йӕ амонӕг Мамиты Грим. Бакӕсӕм фыццаг уал Челӕхсаты Георгимӕ цы бацӕттӕ кодта, уый. Фыццаг равдисдзӕнис уарзты темӕ. Ӕмӕ айразмӕ куыд уыдис, айразмӕ дӕр уыдысты фыццаг туры тынг цымыдисон ӕмӕ мӕ ныфс ис, ныр дӕр къаддӕр кӕй нӕ уыдзысты ӕмӕ сӕм иумӕ бакӕсӕм. Ӕз ӕмӕ сымах нӕ телекӕсджытӕ. Уарзондзинады тематикӕ дӕр проектон дӕр хуызон райдтам аразын. Хӕсты хабар дӕр, хӕсты тема дӕр ӕндӕр хуызон у. Ӕрбацыдтӕн Австралийы проектмӕ. Уӕд равзӕрстон мӕхицӕн хореограф. Мӕ куы рбацыдтӕн, мӕ мӕхи куы сцӕттӕ кодтон мӕхи телепроектмӕ, уӕд мӕ хъуыдыты фыццаг уыди мӕхи джагъбосӕттӕ кӕнын, рахизын, мӕ нӕдзырагъ тӕрхонгӕнджытӕ фенын кӕнын, мӕ сахуыр дӕн ацы фондз бонмӕ уый. Мӕ тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй ахизон дарддӕр, финалы йын босӕммӕ садами рамбулон. Нымоны кӕронмӕ нӕ сӕвӕрдтон, фӕлӕ дарддӕр дӕр кусӕм нӕхиуыл, цӕмӕй йӕ хуыздӕр сӕвӕрӕм ӕмӕ стӕй нӕхи жюритӕн равдисӕм. Тынг бирӕ фӕкусӕм, ӕхсӕзӕй дӕсмӕ фӕкусӕм, тынг зын у, фӕлӕ уӕддӕр сараздзыстӕм ӕй. Баххӕстыстут. Адон фӕстӕмӕ куыд сымах размӕ. Ахӕм кафтӕ зымон никуы кафыдтӕн. Ӕппӕты зынджы мӕм гӕсгӕ у босӕн образы ӕмӕ зрительмӕ бахӕссын, кӕй дӕ фӕнды фенын кӕнын дӕ образы мидӕг. Фыццаг хуӕнтӕм кастӕн, мӕ уыдысты тынг цымыдисон. Нӕхи дӕр нӕ фӕнды фенын кӕнын, мах та куыд акафджыстӕм. Ӕмӕ махӕн та куыд рауайдзӕни? Вӕййы, что кӕмдӕр тыхсӕм, фӕлӕ уый точно у, мӕ мах къаддӕр нӕ уыдзыстӕм. Рахӕсдзыстут. Цымӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ от сывӕллӕттӕ нӕ проекттӕ сты ӕмӕ сты нырма профессионалонтӕ не сты. Цыма сывӕллӕттӕ куы суой, дарддӕр куы кусой, дарддӕр куы цӕттӕ кӕной сӕхи, уӕд цымӕ уӕдта цы бӕрзӕндтӕм схиздзысты, мӕ уый дис кӕсы. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ хореограф та диссӕгтӕ аразы. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕмӕ хореографӕн та уӕлдай бузныг, уымӕн ӕмӕ ацы аз у Къостайы аз, махмӕ расидтысты ӕмӕ уӕлдай кӕй бахахх кодтой Къостайы ном, Къостайы фӕлгонц, уый мӕнӕн ӕхсызгон уыдис. Геннадий хъуыдытӕ ныххаудтӕм. Роза. Просто театралон фӕлгонцы фылдӕр уыди, чем кафт. Зӕгъгӕ, фӕсивӕдыл уырыссаг заводы потенциал нӕм тынг стыр и тынг. Мӕн агъуызна сывӕллӕттӕ гыццыл ӕнцон мин нӕ бон актертӕ, актертӕ сисӕм. Нӕ театр актертӕ цы, по-моему. Мӕн агъуызӕттӕ нӕ гӕнӕн мӕ туз нӕхи театр бакӕна студиямӕ. Сыл бакусӕм, куыд мӕ сумин дӕ бон актертӕ дӕр нӕма. Ну, куыд кафджытӕ дис. Фӕлӕ мӕм афтӕ фӕкасти, что театралон фӕлгонцмӕ сӕ фӕтк стырдӕр у, чем кафтмӕ. Мӕм афтӕ фӕкасти. Мӕ тынг хорз. Тынг ӕрӕвдыстой фӕлгонц, Фатимайы фӕлгонц, уый тынг хорз уыди. Ерын ам гӕнӕн аргъ скодтаиккам хореографы куыстытӕ. Ам тынг зын у ерын кофӕгӕн исты. Фылдӕр уыди нывӕфтыдон фӕлгонцджы, фылдӕр уыди кофтджы, хъуыдис фылдӕр уӕддӕр куыддӕр кофты хуызы равдисын. Мӕ афтӕ фӕкаст. Мӕ бон мӕнӕн ницы босис афтӕ зӕгъун. Ныртӕккӕ нын хореограф цы радта, уымӕ гӕсгӕ хъуыды кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ медиа дӕ хъуыды мын зӕгъ дӕр. Мӕнӕн сывӕллӕттӕ, чызг дӕр мӕ лӕппу дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты. Они сыграли, именно сыграли. Ну, куыд загътой, афтӕ Джесков дӕр ма федтон, фӕлӕ уыди мини-спектакль в очень хорошем исполнении. Куыд фӕзӕгъӕн, мӕнӕ пластическое решение Фатима. И пластика, и мимика, и вот движение, это все да. Фыццаг кофтӕй росӕгъгӕ мӕн дисы баппӕрстам. Ӕмӕ дыккаг кофта цохӕм уыдзӕнис, уый дӕр ӕвӕццӕгӕн уыдзӕнис цымыдисон. Дыккаг кофты темӕ та у хӕст. Ӕмӕ йӕм бакӕсӕм. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ ныртӕккӕ аивад фӕуӕлахиз ис алцӕуылдӕр ма алкӕуылдӕр. Уӕмӕ ахӕм темӕтӕ, ахӕм кӕфтӕ кӕм равдыстой нӕ сывӕллӕттӕ, уым ӕндӕр мӕ бон зӕгъын ницы нӕу. Ныр та фӕдзурӕм хайадистӕм. Кӕд уын ныртӕккӕ хайад истой, фыццагдӕр мӕ дыккаг кафт дӕр рацыд ардӕм. Ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд кӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Нӕ мӕнгӕй сӕм ӕмбӕлы ӕмдзӕгъд. Уымӕн ма равдыстой, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕ куыст, сӕ хореограф сын цы загъта, уый сӕххӕст кодтой 100%. Ӕмӕ ма иу хатт базонгӕ уӕм номыккаг. Чилӕхсаты Диана. Чилӕхсаты Диана. Джиоты Алан. Джиоты Алан. Джиоты Диана. Джиоты Диана. Джиоты Геннадий. Джиоты Геннадий. Абайты Эрик. Абайты Эрик. Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ мад у Джиотӕй, нӕ? Йӕ мад у Джиотӕй. Абон фӕуӕлахиз ис аивад дӕр ӕмӕ Джиотӕ дӕр, куыдфӕнды дӕр. Ӕмӕ уым дӕр ӕмдзӕгъд кӕнынц ӕцӕгӕн бирӕ сты Джиотӕ. Тынг хорз. Ныр дын уӕ хъуыдыйӕ иумиагӕй зӕгъут, ныр уал мыййаг уӕ кӕд сӕрмагондӕй искӕй кой фӕнды скӕнын, иумиагӕй гӕнӕн ис, уӕд мӕн фӕнды сымахмӕ байхъусын. Валентина, дӕ хъуыды нын зӕгъ иумиагӕй, куыд фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ? Тынг хорз вӕрд сты хосы кӕфтытӕ, тынг цымыдисон сты, кӕсын сӕм мӕ хъуыды дӕр куы кӕнынц техомаджы искӕй равзары, тынг зын у. Иуылдӕр сты тынг курдиатджын. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Вообще молодец Георгий. Адӕттӕ иуылдӕр хъӕбугъы хъӕрмӕ сӕ ноджы иу концерты дзӕбӕх равдисын хъӕуы. Тынг Разы стут? Уый. Ӕмӕ мӕ фӕнды сӕмӕ хъыг мо кӕнат, чидӕр рахауди уже, иуылдӕр стут, рамбылдтат иуылдӕр уже. Иуылдӕр тынг хорз стут. Так что уӕ зӕрдӕ дӕр ма фӕрисӕд, не переживайте. Алцы дӕр все еще впереди. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕ ӕнкъард ничи нӕ кӕндзӕн, цыма мӕнмӕ еныр ӕцӕгӕйдӕр равдыстой ӕмӕ кӕй сты уӕлахизтӕм, уӕлахиздзаутӕ кӕй сты, уый равдыстой сӕ кафтӕй, сӕ хъаруйӕ, сӕ ӕвдзыгъддзинадӕй, уый у тынг хорз. Нӕ жюри, нӕ тӕрхонгӕнджытӕ скъуыддзаг кӕнынц, дарддӕр чи хиздзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын сын у, уымӕн ӕмӕ иуылдӕр сӕхи хорз равдыстой. Ныхас цӕуы, скъуыддзаг ӕй кӕнынц. Куыдфӕнды куыддӕр дыууӕ хъуамӕ размӕ ахизой, дарддӕр хъуамӕ ӕрдӕгфиналмӕ ахизой. Ӕмӕ чидӕр та хауӕнтыл йӕ куыст фӕуыдзӕнис. Ӕрбарвыстой фыстӕг дыууӕ ном дзы ис фыст. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дыууӕ дӕр Джиотӕй сты. Мӕ сӕ фылдӕр Джиотӕй сты. Иуылдӕр. Джиоты Гена. Дӕ бон у бахудай. Дӕ бон у бахудай. Ӕмӕ Джиоты Диана. Ӕвӕццӕгӕн дзы стыр тох цыдис, алкӕлдӕр уымӕ ӕмӕ иуылдӕр стут хорзтӕ, фӕлӕ фӕлӕ куыд бакӕнӕм, фондзӕй хъуамӕ дыууӕ ахиза, нӕ ӕмбарын ӕз дӕр, ӕндӕр хуызонӕй не мбарын ӕмӕ ӕз дӕр алкӕй дӕр равзӕрстон. Уый, алкӕй дӕр. Хорз арфӕ кӕнын дарддӕр чи ахызтис, зӕгъ. Мӕн фӕнды бузныг зӕгъын мӕ зынаргъ хореографӕн Георгий Мельшевичӕн. Мӕ фӕнды ноджы бузныг зӕгъын нӕ зынаргъ тӕрхонгӕнджытӕн. Уӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ, хуызӕн бирӕ тыхтӕ сырадта уый амонд уӕд. Сымах уыдыстут иуылдӕр тынг, фӕлӕ дыууӕ ахызтысты. Ӕмзӕгъдимӕ сӕрвыстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у фондз кафӕгӕй, хорз кафӕгӕй равзарын дыууӕ тӕрхонгӕнджытӕ ис бамбарӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Дыууӕ хъуымӕ ахизой ӕмӕ дарддӕр ахызтысты, арфӕ сын кӕнӕм. Дарддӕр та бакӕсӕм Сонахъоты Жаннӕмӕ. Цы нын бацӕттӕ кодта ӕмӕ цас рӕсугъд уыдзӕнис йӕ кафт, цас тыхджын уыдзӕнис йӕ кафт. Бакӕсӕм. Налдӕр ӕй зонын дарддӕр, куыд кӕнджынӕн, куы фӕуа, уӕд. Тынг стыр интерес мын джы уымӕй мӕ сывӕллӕттӕ сты иуылдӕр разный. уровень сӕттӕдзинад, афтӕ зӕгъӕм. Фӕлӕ сӕ афтӕ тынг фӕнды, афтӕ бахызтысты, афтӕ сӕм интерес кӕсы ӕмӕ тынг сӕ цымыдис кӕны ӕмӕ базоной нӕуӕг, базоной хуыздӕр, сахуыр уой. Стыр бузныг зӕгъӕм фыццаджы дӕр чи рабасти ашы проект. Мӕн тынг баинтерес кодта ӕрбастам ашы проект. Мӕ водиджыны мончун, фӕлӕ куыд дарддӕр сыдтӕн, афтӕ мын зынӕй зындӕр кодта. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Санахъоты Жаннайӕн, кӕй нӕ сӕттӕ кӕны, алкӕмӕн дӕр нӕ ссардта взаг, мӕнӕ алкӕмӕ дӕр обращаться кӕны тынг дзӕбӕх, амоны нын тынг дзӕбӕх, сӕ зӕрдӕмӕ тынг. И раз, сӕртимӕ, раз. И поживей тут раз, два, три, одна, раз, два, ма боковой раз, Аслан. Три, четыре, сӕртӕ четко туда, девочки, ма тагъд кӕ, Сабина, не болтаемся. Иумӕ, и раз, два, сӕртӕ, раз, два, три, и пошли, раз, куда? Ма тагъд кӕ, пришли. Мӕн цӕттӕ кӕны Санахъоты Жаннӕ. Мах кафт сӕвӕрдтам ӕмӕ нын у Золушка иронау. Стӕм мотиха. Зындӕр сын у ерын, уый тыххӕй ма тынг цъус рӕстӕги басӕттӕ кӕнынӕн, кафт басӕттӕ кӕнын. Уый дӕр дыууӕ кафты. Уый дӕр сюжетон кафт. Уым уже айдагъ хореография нӕ, фӕлӕ актерский, уже движение, сценӕйы движение алцы дӕр иумӕ хъуамӕ уой. Ӕмӕ сын у зын, фӕлӕ сӕ афтӕ тырнынч, афтӕ тынг сӕ фӕнды. Мӕ уынын тынг изӕрмӕ дӕр баззайынч, фыдӕбон кӕнынч, фӕлӕ алцыдӕр сын рауайдзӕн, мӕм афтӕ кӕсы. Кафты мидӕг нын ӕппӕты сӕрӕй тынг ӕнцон нӕ уыди. Зын у ну, актерский мастерство равдисын, фӕлӕ уӕддӕр ӕнцонтӕй сарӕхстыстӕм. Уый тыххӕй мӕ нын ахуыргӕнӕг дзӕбӕх амыдта. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ тынг дзӕбӕх басӕттӕ кодтам. Бирӕ райсдзысты ацы проекттӕй, уый тыххӕй мӕ нӕуӕг бирӕ базондзысты ӕмӕ уый нӕу фыццаджы дӕр мӕ мӕнӕ ӕз фӕуӕлахизон, конечно, алкӕй дӕр фӕнды, фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг организатортӕн, уазмӕ уа Ирыстоны ахӕм проекттӕ, уый тыххӕй мӕнӕ сывӕллӕттӕ нӕуӕг ӕмӕ нӕуӕг уынынч ӕмӕ сын дарддӕр сӕрды мидӕг стыр ххуыс уыдженимӕ мӕ кӕсы афтӕ. Ашы проект у тынг дзӕбӕх, тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ. Бахаудтӕн Санахъоты Жаннамӕ, тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг у. Сахуыр нӕ кодта, нӕ движениетӕ кафт нын сӕвӕрдта. Нӕ жюритӕ дӕр сты тынг дзӕбӕх. Нӕ рӕдыдтӕн жюринч, кӕм сраст нӕ сарӕзтам, тынг дзӕбӕх жюри сты. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди ашы проект горӕты кӕй фӕзынди. Фӕзынди мын фадат мӕ тыхтӕ бавзарын иннӕтимӕ. Проектӕн йӕ сӕрӕй нырма уыди ӕнцон, фӕлӕ куы куы райдыдтой, афтӕ зынӕй зындӕр райдыдта кӕнын. Кафӕм къӕхтӕй, раз, раз, два, три, раз. Бынаты одинаково крутим. Хорошо, центр, Алан. Ашырдӕм дӕр гыццыл. Ма тагъд кӕн. Раз, два. Сабина, ма тагъд кӕн, на последний момент. Хорошо. Фӕстӕмӕ ма тынг ма. Равдыстой рӕсугъддзинад, равдыстой уарзт ӕмӕ ацыд бацӕттӕ кӕнут уӕхи дарддӕр иннӕ кафтмӕ ӕмӕ ӕппӕт ӕхсызгондӕр уыдис ӕмӕ ӕппӕты фыццаг нымдзӕгъд кодта Геннади. Уедис ӕппӕты ахсджиагдӕр ныртӕккӕ. Кофт федта, кофт. Валентина, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Тынг интересно, Жанна вообще равзӕрста хашы кофты хабар. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Золушка, ирон Золушка. Тынг хорз у, молодчина вообще, сӕхицӕн дӕр тынг хорз у, зынтӕ ӕвзарын. Зынтӕ ӕвзарын у сӕйраг, сӕйраг. Медея дӕ хъуыды нын зӕгъ дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Астинская Золушка. Дзӕбӕх уыд. Они хорошо сыграли. Мальчик красиво танцевал очень, девочка красиво танцевала. Геннадий нӕмдзӕгъд кодта, ӕмӕ мын мӕ зӕрдӕ випподгӕн уыцы хорз уыди мӕ зӕрдӕйӕн. Кофт уыди. Гемир, ӕвӕццӕгӕн дӕ ӕндӕр дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Тынг дзӕбӕх уыди. Уӕлдай ничуал ӕмбарӕм. Тынг хорз, тынг хорз, уӕдӕ мах дарддӕр цӕуӕм ӕмӕ дарддӕр та равдисдзысты сӕ кафты мидӕг хӕст. Ныртӕккӕ уарзт сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис нӕ тӕрхонгӕнджытӕн, уый хорз у ӕмӕ уарзт хӕст та сӕ зӕрдӕмӕ куыд фӕцӕудзӕнис, бакӕсӕм ӕм. Абон у хъӕлдзӕг бӕрӕгбон махӕн, нӕ арӕхстдзинад ӕвдисӕм зардӕй. Нӕ къордон абон зары сымахӕн, амондджын хъӕлдзӕг у тӕккӕ цардӕй. Цӕй-ма, ӕркафӕм мах лӕппутӕ чызджытӕй, кафтӕй зардӕй фидауы цины бӕрӕгбонӕй. Цӕй-ма, ӕркафӕм мах лӕппутӕ чызджытӕй, кафтӕй зардӕй фидауы цины бӕрӕгбонӕй. Мах кафӕм иумӕ нӕ рӕсугъд фӕзӕй, царды йӕ фӕлмӕн хъӕбысы русӕй. Нӕ буц мадӕлты рӕвдыдӕй рӕзӕмӕй, мах алкӕд стӕм уыдонӕй бузныгӕй. Цӕй-ма, ӕркафӕм мах лӕппутӕ чызджытӕй, кафтӕй зардӕй фидауы цины бӕрӕгбонӕй. Цӕй-ма, ӕркафӕм мах лӕппутӕ чызджытӕй, кафтӕй зардӕй фидауы цины бӕрӕгбонӕй. Ариаг мон нӕ дадзинты ӕзмӕлы, Мах фӕнды сӕрибарӕй цӕрын. Мах удгасӕй нӕ баныгӕндзӕн ничи, Ирон лӕг зоны кадимӕ мӕлын. О Стыр Хуыцау, кӕм байсӕфтӕ, цы фӕдӕ? Фехъус нын нӕ богъ ӕмӕ нӕ тыхст. Ирон фыдӕн йӕ куыдмӕ кӕд нӕ хъусыс, Ирон мадӕн уӕд бамбар ды йӕ рыст. Ирыстонӕн нӕ зынгхуыссӕг лӕппутӕ, Уӕ ном нӕ зӕрдӕты цӕрдзӕн, Ӕмӕ Ирыстон уӕ зарӕг ногӕй сисдзӕн, Уӕ рухс номӕй ирон лӕгард хӕрдзӕн. Стыр бузныг Санахъоты Жаннӕйӕн ахӕм темӕ кӕй равзӕрста ӕмӕ хӕст равдыста ӕстӕм азы цы хӕцыдис, уый. Ӕмӕ йӕ кӕд нӕ кӕстӕртӕ дзурынц, хъуыды кӕнынц ӕмӕ дарддӕр сӕ аивады фӕрцы зӕгъынмӕ хъавынц, цы уыдис хӕст ӕмӕ цы зиан ӕрхаста, уӕд махӕн тас нӕу, уымӕ ӕмӕ хъуамӕ рох кӕн, хъуамӕ алы хатт дӕр хъуыды кӕнӕм ӕмӕ дарддӕр хӕссӕм. Стыр бузныг сывӕллӕттӕм, стыр бузныг ахӕм уӕззау темӕйы кӕй бакуыстат ӕмӕ кӕй рахастат, тынг хорз. Медеа, дӕ хъуыды нын зӕгъ. Ныртӕккӕ та куы зӕгъон, ныртӕккӕ ӕртӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, фӕлӕ мӕнӕ дыууӕ сывӕллон кафгӕ чи кодта, фыццагы дӕр мӕ дыккаг хайы дӕр. Прямо ӕз дзурын, уыдон мӕ бон у мӕ равзарон, фӕлӕ мӕ хӕсты чызгӕн та саразӕм мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди дӕр. Ӕви тыххӕй та цӕмӕй ныхӕстӕ ма ссӕуа. Ну, мӕхи ныхасы зӕгъон, лӕппу это без всяких Гена загъдава, что азалуш къахфӕджытыл фӕкафыди без нӕ свободно. Мӕ мӕнаш гыццыл чызг. Ну, явно знаешь. Но мне бы очень хотелось вот эту девушку тоже выделить. А вот я, фӕлӕ дыууӕ фылдӕр ницы гӕнӕн и мӕ Ӕрмӕстдӕр дыууӕ хъуамӕ Дыууӕ, уымӕ дӕр хӕдзарӕн. Так что вот я это сейчас прямо говорю, что вот эти, тем более хӕсты сывӕллӕттӕ схъомыл сты, мӕ сӕхи рӕсугъд равдыстой. Башарам бирӕ вегасандӕр. Сагӕй шахты хӕсты сывӕллӕттӕ сты. Ӕрмӕст абоны бонӕй нӕ, фӕлӕ сагӕй хӕсты сывӕллӕттӕ сты ходун. Дзӕбӕх ут. Геннадий, дӕ хъуыды зӕгъ. Алцыдӕр зӕгъ. Все хорошо. Поэтому, Валентина. Абоны хауӕнты мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты Санахъоты Жаннӕйы вӕрд кӕфтытӕ. Кафт дӕр Джесмидис дӕр райгом кодта, тема дзӕбӕх бамбарын кодта. Афтӕ кӕсӕм тынг ӕмбӕрстон, сӕмӕ кӕсын, уый Майрын дарддӕр фенӕм. Тынг хорз. Иу хатт ма цы сӕ нӕмттӕ, сӕ нымыггӕгтӕ фехъусӕм. Джиоты Ирена. Джиоты Ирена. Гӕззаты Арсен. Гаитма. Гӕззаты Арсен, ды Джиотӕй нӕ дӕ? Джиголаты Моника. Джиголаты Моника. Джиоты Милана. Джиоты Милана. Джиоты Диана. Джиоты Диана. Цӕй, официалонӕй рацидӕм абон Джиоты бон. нӕ проекты. Уымӕн мӕ... Куы саразат, нӕ нӕмӕгӕ фӕхонут, нӕй гӕнӕн Мӕнӕн дӕр мӕ бабушка хуыбылон уыди мӕ. Кӕд гӕнӕн йӕ джиотӕ. Бахатыр кӕн. Иуылдӕр иу нӕ фӕхонут джиотӕ, куывдон куы уӕд, нӕ мӕнгӕй мӕ Джиголаты. Джиголаты. Кӕцы? Мӕнӕ Джиотӕ сты иууылдӕр. Проекты фӕстӕ мӕхи Джиотӕй ныффыссынӕн. Иууылдӕр тынг хорз сты. Молодцы, ребята, я вами горжусь. Цыппар бонмӕ иттӕг профессионал дӕр дыууӕ кафт, тем более сюжетный акафджын, фӕлӕ куыддӕр. Цыппар бонмӕ тынг тынг сыбыр рӕстӕг у. Так что молодцы, ребята. Низкий поклон, я вами горжусь. Цыфӕнды дӕр уӕ ма хиза, цыфӕнды дӕр баззайа хиза, неважно, вы молодцы, вы очень сильно потрудились, все умнички, шастытӕм кастысты, ловили на ходу. В общем, дальнейших успехов вам, чтобы не было, в общем, кто бы не прошел. Тынг хорз ӕцӕгӕй телекӕсджытӕ кафттӕ, дыууӕ кафты сывӕры алы хореограф дӕр сывӕллӕттимӕ 45 бонмӕ. Уый стыр ӕнтыст у хореографӕн дӕр, стыр ӕнтыст. Ӕмӕ та ӕркӕсӕм, цы мӕм ӕрбахастой. Загътон зӕн абон Джиоты бон расидтыстӕм нӕ проекты. Фӕсте чидӕр бахудт, ецгӕн уый дӕр Джиотӕй. Джиотӕй нӕмӕнгӕй чидӕр дзы ис. Джиотӕй. Уый у Милана Джиоты. Арфӕ дын кӕнын ӕмӕ иннӕ та у кӕд хионизмӕ хионизмӕ каистӕй Гӕззаты Арсен. Арфӕ уын кӕнын, арфӕ уын кӕй ахызтыстут. Уарзт равдыстой, хӕст равдыстой, ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕт ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ хӕст макуы феной, ӕрмӕстдӕр ӕй ӕвдисӕт аивады уылтӕ, зӕгъӕт, цы сӕ фӕнды зӕгъынмӕ, уый. Дарддӕр бакӕсӕм Хуыгаты Дианамӕ. Хуыгаты Диана нын цы бацӕттӕ кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ, уый уыдзӕнис цымыдисон. Сымахмӕ та куыд фӕкӕсӕн ис, гыццыл банхъӕлмӕ кӕсут. Бакӕсут ӕм, ӕмӕ уӕд бамбардзыстӕм, имӕ цымыдисон уыдис, цымыдисон уыд ӕви нӕ. Хуыгаты Диана. Проекты тынг зын кусӕн у, уымӕ гӕсгӕ мӕ тынг гыццыл рӕстӕг ис ӕмӕ кафт сывӕрой ӕмӕ равдисой ӕмӕ сывӕллон бамбара, акафой ӕмӕ зрителлӕрӕй уже бамбара скафын чи. Кусӕн Джалендевна тынг хорз амонӕмӕн. Мӕ зын кафтӕ вӕййы фӕлцӕ хъӕуы, зон сӕ хъӕуы хъуамӕ сӕ ахуыр кӕна ӕндӕр уымӕй куыд рамбулдзынӕ. Стъимултӕ тынг зын куы сты уарзондзинадмӕ хӕст равдисӕн сценӕйыл тынг зын равдисӕн сты сывӕллонӕн. И раз, то есть два, три, четыре, пять, шесть, семь, мӕнӕ хирнай, семь, восемь куы саразат, семь, восемь, разворот хъуамӕ саразӕм. Спокойно алчидӕр чызгӕн йӕ сӕр усырдӕм уыди, фӕлӕ лӕппу хъуамӕ чызгмӕ разила йӕ сӕр. Иу хатт ма саразут. И иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, фондз, ӕхсӕз, авд, асмӕ, раз. На раз поворачиваем голову на девочку. Алкӕйдӕр фӕнды рамбулын, алкӕйдӕр фӕнды сӕйраг приз ахӕссын, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иууылдӕр куыстой тыхджын хорз. Ӕз проекты хайад исын, цӕмӕй райсон сӕйраг приз. Цавӕр бунат кусӕм, мӕ хореографимӕ сӕм хизӕм ӕрдӕгфиналмӕ. Рамбулын алкӕйдӕр фӕнды, мӕн дӕр. Номыртӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рауадысты уымӕ гӕсгӕ мӕ тынг бирӕ кусӕм изӕрыгӕтты дӕр, кӕмӕн куыд уайы скъолайы, афтӕ рауайӕм байдау сихорыл дӕр, изӕры дӕр, кӕмӕн райсомӕй, кӕмӕн уайы, уыдон райсомӕй кусынц. Тынг зӕрдӕбынӕй кусӕм скъолаты куыст гыццыл ма къуыхсы кӕнӕм, фӕлӕ нӕ ныххатыр кӕнӕд. Иу гыццыл сахат дӕр уӕддӕр, уӕддӕр уыцы рӕстӕг иу кусӕм, куыд фылдӕр, уыйас хуыздӕр ӕндӕр нӕумӕй дӕр кафты ӕвзӕр рауайджынимӕ кӕй фӕнды ӕвзӕр кафтмӕ кӕсын, кӕйдӕр фӕнды хорз кафтмӕ кӕсынмӕ уадзы фен кӕн, махсыстӕм, очи нӕ хъуамӕ рамбула. Проект Эренчы кӕфтытӕ нывӕрын чудон сты тынг зын ӕмӕ куыд алы бон дӕр сыл кусын байдам, тынгдӕрӕй-тынгдӕр ӕмӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕр кафын байдам. Зын у, фӕлӕ сӕйраг призы тыххӕй дӕр хъӕуы бирӕ бакусын ӕмӕ мах ӕмӕ дарддӕр скусджын ӕмӕ кусджын у. Зымын вӕййӕм байдайа кафын, фӕлӕ дӕр стараться кӕнын, цӕмӕй сӕйрагдӕр приз райсон. Мӕнӕн мӕ хореограф мӕ зӕрдӕмӕ тынг, мӕ зӕрдӕмӕ тынг, тынг цӕуы. Так, раз. Ты мозг Фсатийы буц чызг Бадзина, уымӕй рӕсугъддӕр кӕм уыд. Иу бон йӕм йе мсӕр зӕдтимӕ Уастырджи курӕг фӕзынд. Иу бон йӕм йе мсӕр зӕдтимӕ Уастырджи курӕг фӕзынд. Барджыты цин ӕмӕ дугъӕй кӕрдӕг ӕмризӕджы рызт. Уастырджи урс бӕрз ӕфсургъӕй Фсатийы дуармӕ ӕрхызт. Уастырджи урс бӕрз ӕфсургъӕй Фсатийы дуармӕ ӕрхызт. Мады дзуар хурвӕстӕм бадти, зӕдтӕ уым сарӕзтой хъазт. Уазджытӕм зӕронд ӕфсати мидбылты худгӕйӕ каст. Раздӕмты рацыд Бадзина, диссаг йӕ бакаст йӕ ком. Зӕдтӕ сӕ ног чындзы цинӕй систой сӕ зарӕг бӕрзонд. Зӕдтӕ сӕ ног чындзы цинӕй систой сӕ зарӕг бӕрзонд. Циндзинад зарӕгӕй кадджын, йе гъдауӕй намысджын лӕг. Елиа чындзӕн дзуарджын, Уацилла къухыл хӕцӕг. Симынц нӕртон симдӕй зӕдтӕ, Цуайнӕгты нард фӕтӕрсы, Рог дымгӕ арвы бӕрзӕндтӕм Фӕндыры зӕлтӕ хӕссы. Боны ма ӕхсӕвы арӕн мӕйӕ фӕлмӕн рухс калы. Зруджы зӕрин мады Майрӕм зӕдты фӕндараст кӕны. Зруджы зӕрин мады Майрӕм зӕдты фӕндараст кӕны. Уыцы бон Иры сыгъдӕуыд, уый нӕ чындзӕхсӕвты уӕд. Цард йӕ сызгъӕрин налы, амонды фурдмӕ хӕссӕг. Уыцы рӕсугъд боны хъармӕй зӕхх цыма хъармур дӕр. Зӕдтӕ мӕ дауджыты фарнӕй Ирыстон цӕр ӕмӕ цӕр. Зӕдтӕ мӕ дауджыты фарнӕй Ирыстон цӕр ӕмӕ цӕр. Зӕдтӕ мӕ дауджыты фарнӕй Ирыстон цӕр ӕмӕ цӕр. Бӕсӕрӕгундтӕ берӕ, федар мын кафут алы хатт дӕр. Сӕбӕхъын. Гена вам не адӕттут. Кастата каместрола. Ирыстоны зӕдтӕ зӕдтӕ фӕзӕссут. Куыд нӕм афтӕмӕй сценӕйӕ ӕгъдау, фарн дарддӕр ахӕццӕ ис нӕ студимӕ ӕмӕ Цӕй оцыртӕ кӕрдзӕнӕ куы банымайдзыстӕм, куыд ӕгъдау афтӕ, ӕндӕр ницы хуызы. Афтӕ. Стыр бузныг, ахизут. Бацӕттӕ кӕнут дарддӕр иннӕ кафтмӕ. Равдыстой ӕгъдау, ирон ӕгъдау, ирон фарн, ирон кафт, ирон дарӕс. Ирон бакаст, ирон мидбылхудт. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы алцыдӕр уыдис. Сымахмӕ та куыд кӕсы, Геннадий? Хорз уыди, хорз, алчидӕр хорз. Все нормально. Тынг хорз уыди Сыбыр рӕстӕгмӕ хур ирдӕй равдыстой ирон ӕгъдау, сыгъуызӕн ӕгъдӕуттӕ мӕн ӕмӕ бокас диссӕгтӕ, молодцы, кӕстӕртӕ сты мӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй равдыстой фыдӕлты ӕгъдау. Сӕ сӕраппонд бирӕ уӕд. Хатыр, адон театрӕй ӕрбахастой ӕви ӕцӕгӕй тесты? Тӕккӕ не зӕгъджын. Хорз сты. Нӕ, сагӕй тест. Сывӕллӕттӕ сӕ корвитик Баганян не шизут. Медико, хочешь попробовать? На домунаг мастер бахӕссысты, кӕмӕ хъӕумӕ хӕссынц. Ӕмӕ дарддӕр бакӕсӕм, цы нын бацӕттӕ кодтой, хъуамӕ равдисой хӕсты темӕ. Ӕмӕ уым дӕр ӕвӕццӕгӕн уыцы ӕнкъарӕнтӕ афтӕ ратдзысты, хъӕлдзӕг кафты сӕ куыд радӕттой, афтӕ хӕстӕн дӕр йӕхи ӕнкъарӕнтӕ. Ӕмӕ та йӕм иумӕ бакӕсӕм нӕ зынаргъ телекӕсджытӕм. Ахӕм хуызы равдыстой дыккаг темӕ хӕст. Стыр бузныг, стыр бузныг, хорз бакуыстат, хорз ӕй радӕттат. Уыдон сты мӕ хъуыдытӕ, фӕлӕ тӕрхонгӕнджытӕ цы зӕгъдзысты, уый та ничи нӕ зоны. Хауӕнты чи ис, уыдон ӕрлӕууӕд, иннӕтӕн стыр бузныг, чи баххуыс кодта, ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд кӕнӕм, афтӕмӕй сӕ арвитӕм. Уӕ хъуыдытӕ нын зӕгъут иумиагӕй кафты тыххӕй. Гемир, дӕ хъуыды нын зӕгъ, иумиагӕй куыд рауади соцкафт, куыд ӕродӕттой, куыд сын бантыст? Тынг зӕгъгӕ ӕродӕттой. Молодцы, фидар уыдысты. Уӕлдай сӕм ничего сдаджынӕ тынг Хорз кусынч, хорз ӕгъдау радтой мӕ хорз равдыстой сӕ хъуыддаг. Геннадий, дӕ хъуыды нын зӕгъ ды дӕр. Хорз у алчидӕр. Просто ноджы, ноджы хорз аирвӕзти Диана кафт чи фыццаг уыд ӕмӕ дыккаг дӕр. Уӕд ын сӕ нӕ исты зоныс, уым нӕй кафт, уым нӕй. Ам и кафт, ам дӕр и кафт, мӕ фыццаг дӕр и кафт. Образы равзӕрди. Раз Фӕткы куалик кӕнӕ де мидӕг апп фӕмбойдӕ. Ам разынди апп. Фыццаг кафт ӕмӕ дыккаг дӕр. Мӕн афтӕ хъӕуы аразын, мӕн афтӕ хъӕуы кусын. Мӕстӕй боны мӕй дӕр дыууӕ ныхас зӕгъа, споправить кӕна. Уымӕн ӕмӕ куыст дӕр разынди уже. Эрин ӕз хоназонын йӕ хъуыды сывыди, фӕлӕ фӕхатыд добро и зло. Мӕнӕ афтӕ фӕхатыдтӕн, ӕз ын никуыдӕр имӕ телефонӕй ӕз ницы хуызы йӕ нӕ зыдтон, фӕлӕ фӕхатыдтӕн сӕуылджы сау, йӕ мидисӕн фӕхатыдтӕн мӕ ӕви фезмӕлды змӕлд, куыд змӕлынч, куыд кафынч, уымӕ гӕсгӕ фӕхатыдтӕн. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Стыр бузныг, стыр бузныг. Диана, ды дӕр дын дӕ хъуыды зӕгъ, куыд куыстат, зын уыдис ӕви ӕнцон уыдис кафты вӕрын цыппар бонмӕ дыууӕ кафты, стыр кӕфттӕ. Тынг зын у вӕрын кафт чидӕр рӕстӕг куы вӕййы байдӕуӕд. Тынг зын вӕрӕн у. Ома хъуамӕ хъуыды кӕнай, кӕуыл срол кӕнӕ свӕрай, куыд хъуамӕ сызмӕла, йӕ миддунейы сфӕлывӕн кӕнӕ равдисай ӕмӕ йӕ курдиат дӕр ын фенын алы сывӕллонӕн дӕр йӕхирдыгонау курдиат, йӕ курдиатмӕ йын хай хъуамӕ равдисай кафты хуызы. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чысыл рӕстӕгмӕ уый тынг зын саразӕн. Стыр бузныг дӕуӕн, стыр бузныг нӕ хореографтӕн, кӕй кусынц, сывӕллӕттимӕ мӕн нӕ проект кӕй рӕсугъд кӕнынц. Ӕмӕ базонгӕм ноджыдӕр ма иу хатт мыггаг ном. Гаглойты Виктория. Гаглойты Виктория. Тедеты Диана. Тедеты Диана. Плиты Аслан. Плиты Аслан. Джиоты Давид. Ам дӕр та Джиотӕй Давид. Тедеты Виктория. Тедеты Виктория. Тынг хорз. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, кӕй зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ дыууӕ дарддӕр хизы ӕрдӕгфиналмӕ. Ӕмӕ йӕ базонӕм. Базонӕм ӕй, чи сты уыцы дыууӕ хайадисӕгы. Дӕ къухтӕ иу ран ӕрлӕууынц, ма тыхс. Дӕ сӕр бахатыр кӕн, дӕ сӕр ма дын джерах фенын, схӕсс ма дӕ худы. Вот и все. Молодец. Хам Джиотӕй нӕй. Сты Тедеты Диана. Иударым хуызӕттӕ сты. Тедеты Диана бахудт, мӕ йӕ бамбарӕм дывыдтӕ. Ӕмӕ проекты ниндзя Плиты Аслан. Арфӕ уын кӕнын, кӕй ахызтыстут. Мӕ та смах дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг уыдыстут. Тынг уыдыстут, фӕлӕ афтӕ у, ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд кӕнӕм иннӕтӕн дӕр. Уӕлдайдӕр та мӕн ацы гӕцъел зӕд. Хорз. Хауӕнты дыккаг тур дӕр фӕцис. Федтам сӕ иуылдӕр, равзӕрстам дарддӕр чи хизы ӕрдӕгфиналмӕ. Разӕй ма нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы иу тур хауӕнтӕй, уый уыдзӕнис иннӕ сабаты фараст сахатыл. Тӕрхонгӕнджытӕн стыр бузныг. Зын уыдис абон, зын уыдис равзарын уыйбӕрц хур сывӕллӕттӕй хуыздӕрты. Сӕ куыст бакодтой. Ӕмӕ ӕрбахонӕм, абон чи ахызтис нӕ проекты дарддӕр, уыдоны ӕрбахонӕм сценӕмӕ ӕмӕ сӕ иу хатт фенӕм. Табуафси. Ӕмӕ сын ӕмдзӕгъд кӕнӕм, афтӕмӕй сӕ сценӕмӕ рахонӕм. Мӕнӕ адон сты бахъуыды кӕнут ацы цӕсгӕмттӕ, адон сты абон Ӕрдӕгфиналмӕ. Ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ зӕгъӕм, нӕ проекты нын чи баххуыс кодта, уыдон фыццаджыдӕр ахуырады министрадӕн стыр бузныг. Ацы сывӕллӕттӕ уӕ фӕрцы хайад исынц проекты. Горӕты администрацийӕн дӕр стыр бузныг ӕмӕ нӕ паддзахадон драмон театрӕн дӕр бузныг. Ӕмӕ чидӕриддӕр нӕм кӕсы, йӕ хъус нӕм чидӕриддӕр раздӕхта, уыдонӕн стыр бузныг. Хафтам, фембӕлдыстӕм иннӕ сабатӕн. Ӕмӕ хӕрзӕхсӕв.